Perkenalkan, nama saya Yasin Yusuf Priyotamami, bisa dipanggil Yasin, dari Teknik Mesin Angkatan 2023 dengan NIM 21050123140140199. Di sini saya akan mengerjakan project IoT berupa fingerprint dengan sensor AS608 dan Arduino Uno. Oke, langsung saja kita menuju proses pembuatannya. Oke, selanjutnya di sini saya akan memperkenalkan alat-alat yang saya gunakan untuk membuat sensor fingerprint. Di sini pertama ada LCD untuk menampilkan hasil data. Terus yang kedua ada sensor RTC. Di sini sensor RTC berguna untuk mengatur real time clock atau mengatur waktu yang ada di LCD. Terus yang ketiga tentunya kita menggunakan sensor fingerprint AS608. Terus di sini ada breadboard. Di sini breadboard, terus di sini ada LED berwarna biru, terus ada resistor 20 ohm. Terus di sini kita menggunakan buzzer. Nah, selanjutnya kita menggunakan Arduino Uno. Terus kabel yang menghubungkan dari Arduino ke laptop. Nah, yang terakhir di sini kita menggunakan kabel jumper. Berikut merupakan hasil jadi dari rakitan fingerprint tersebut. Di sini kita mencoba melawan fingerprint. Yang pertama kita meletakkan sedikit jari saya. Nah, di sini di sini LED berwarna birunya menyala, menandakan bahwa sidik jari yang kita coba itu salah atau tidak termasuk di dalam data Excel fingerprint. Kita coba lagi. Nah, di sini ada you already absent today. Di sini bahwa absen yang sidik jari yang kita coba sudah berhasil. You already absent today. Sekian, terima kasih dari hasil percobaan yang saya coba lakukan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya di sini kita akan melakukan pemrograman dari pemrograman fingerprint. Yang pertama kita menuju ke setting RTC. Setting RTC ini merupakan kita melakukan penyetingan dari LCD layar tersebut. Kita dapat melakukan setting dari hari, tanggal, waktu, dan juga suhu. Di
di sini sudah terdapat pemrograman yang sudah saya lakukan. Selanjutnya kita ke bagian delete fingerprint. Delete fingerprint ini kita menghapus semua data-data yang awal fingerprint tersebut. Dan setelah melakukan delete fingerprint, kita memasukkan data fingerprint yang akan kita coba. Nah, di sini karena sudah kita lakukan pemrograman untuk data fingerprintnya, setelah kita lakukan pemrograman, kita upload data tersebut. Setelah sudah selesai, kita pergi ke Excel ya. Nah, di sini Excel gunanya untuk setelah kita melakukan percobaan, data-data tersebut masuk ke dalam sini. Di sini terdapat data-data hari, tanggal, nama, waktu, dan info. Oke, sekian, terima kasih.